No kídé mépasudé mépasuma tiniali olok football lékkampé konéng nom léktomalang léti gagdopé. No dé mépasudé mépasuman. Yakasi bí nom léktomalang léti gagdopé. Hei, nokkérémpé nok o bí tiniali lé supoi tídam na, nok o bí nom lébu tumunam dé nom mépasudé mépasuman. Nok o bí tiniali do nom jerna Mising kuki dínam dé nom mépasudé mépasuman. Aning. Hei, ngo aning aning, nokkésin aning agom dung, no dé mépasudé mépasuman, lulengena émnapé ngo dungkindon, dekko nokkésin aning agom dungkindon. Akira gom ngokké miyan, nokké aning bojéra kindon, no dém kinsudé kinsuman. Domí talé takar dung, Adi talé Dising dung, Doley amang kígap dung, Noro amang kígap dung, émpi dégom Pegu kosém jikilamang nolu. Pari ala talap dung, Doley omang yirka dung, nok lunam agom dé Noro kosé yirka dung. Hei, nokkémpé nok bakolok, perasuklok, mansada dopsol donémang dogonéma kindon, sé Pegu kosé. Hei, yirira, yirira, sujera, no dopsong émsumanam dém. Hei, no méparakku, no ngoni supoi tína émna yumrang olok, nok bakolok Jonota birik dopsonam soni dém, no méparakku mépangkuan no dém. Lubat ponna mangkiduna no ngoni bí. Hei, luballa, luballa dung ngo atéré, nonikké aniko, émpigla sé Pegu kosé atérém sin jikilama noni. Bandor birik tílíngé, Doley amang kírídé, Pegu kosém jikilamang namur sané Noro dé.